Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat mahasiswa Universitas Terbuka. Selamat datang kembali di sesi kedua mata kuliah MSIM 4406 Manajemen Proyek Sistem Informasi. Pada sesi ini kita akan membahas mengenai metodologi manajemen proyek dan manajemen ruang lingkup. Topik ini sangat penting karena metodologi akan membantu kita memahami langkah-langkah sistematis dalam mengelola proyek, sedangkan manajemen ruang lingkup memastikan proyek berjalan sesuai tujuan dan tidak keluar dari batasan yang sudah ditetapkan. Nah, sumber belajar utama kita ada di modul kedua, jadi pastikan Anda membacanya dengan cermat. Saya juga mengajak Anda untuk membaca modul kedua secara menyeluruh, kemudian berdiskusi di forum dengan menggunakan contoh kasus ruang lingkup proyek yang pernah Anda temui. Kemudian jangan lupa mengerjakan tugas yang telah tersedia. Mari kita jadikan sesi ini sebagai kesempatan untuk memahami bagaimana proyek bisa dikelola secara lebih terarah dan terukur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.